Уӕ изӕр хорз, Нарселикӕстӕ базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн баххуыс кӕнын. Льготон кредиттӕ дӕттыны фӕдыл экономикон райрӕзты министрад расидт конкурс. Иуварс цӕуынц ӕрдзы фыдаудӕн митӕ, Транскамы фӕндагыл ӕххӕст цӕуынц арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Хъӕздыг хиирхӕфсӕн программӕ Цхинвалы районы культурӕйы управлени нӕ республикӕйы хъӕутӕ уадзы культурон мадзӕлттӕ. Иумиагӕй фӕахъаз уыдзӕн нӕ экономикӕйы райрӕзтӕн. Конкурсы бындурыл чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн лӕвӕрд цӕуынц льготон кредиттӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй бизнес-проекттӕй уӕлдай хъусдард здӕхт цӕудзӕн фермерон хӕдзарадтӕм. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Экономикон райрӕзты министрад расидт конкурс чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады райрӕзтӕн льготон кредиттӕ дӕттыны фӕдыл. Кредит райсыны нысанӕн куырдиӕттӕ сӕ бон бадӕттын у амалиуӕггӕнджытӕй кӕнӕ коммерцион организацитӕй алкӕмӕн дӕр. Уый у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕр, кредит райсын кӕй фӕнды, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр. Уый тыххӕй сӕ бацӕуын хъӕуы типографийы бӕстыхайы фыццаг уӕладзыгмӕ. Къуырисӕрӕй мохицӕн нӕуӕгӕй мӕнӕ сӕ бизнес-проекттӕ ивистон льготный кредитовани туххӕн. Ма къуырисӕрӕ конкурс объявлять кӕнӕн. Значит, дууӕ къури уджени прием фӕстӕмӕ куд уыди раздӕр. Фӕлӕ типография ис управление на министерствойӕн, аудӕн хъӕуы босӕн, бозурын сы гӕххӕттӕ хъӕуы. Козаты Роин банысан кодта, зӕгъгӕ, бавдисгӕ бизнес-проектты хсӕн уӕлдай фылдӕр хъусдард здӕхт ӕрцӕуы фермеры хӕдзарадтӕм, кӕцытӕ сӕ архайдӕй республикӕйы ифтонг кӕнынц гъӕдджын хӕлцадон продукттӕй. Куырдиӕттӕм ӕркӕсы сӕрмагонд саразгӕ къамис, кӕцыйы сконд ис авд адӕймаджы. Кредит лӕвӕрд цӕуы ӕртӕ азмӕ, азы мидӕг 5%-мӕ. Уый амалиуӕггӕнджытӕн у тынг хорз уавӕр. Кредит бафидын хъӕуы ӕртӕ азы ӕмгъуыдмӕ. Вирозмӕ шы бизнес-плантӕ райстам, уыдон дӕр темӕ сты, уыдон дӕр рох не сты. Ма куыддӕриддӕр мох нӕмджытӕ спринимат кӕнӕм. Ӕмӕ бизнес-плантӕ райстам, ма сӕ сруб фӕуайы. Мох ӕрмӕст ӕргъева дройдоджыстӕм зилын, ма проверка кӕнын. Доктор куыд уыджени иннозмӕ, чи зоны, мӕн ошиос, чи зоны, уый мӕн офтӕ мо план кӕнӕн. Чи зоны, мӕнӕ ерын чи ройсо, фунж массаж миллион сты мохӕн сумма ошиос, мӕнӕ ерын сардун. Кӕд монӕн бонга исты роздахо. Ложагӕссы кредиттӕ бойастон, дунӕ кӕд исты роздахо, уӕд уыцы сумма дӕр бофтауджысты. Кредит 600 000 сомы райсыны тыххӕй банкмӕ бавдисын хъӕуы ӕртӕ ӕууӕнчы адӕймаджы. Милуан ӕмӕ ӕрдӕг сомы райсыны тыххӕй та ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕр у банкӕн ӕнӕзмӕлгӕ исад ныууадзын. Ацы аз фӕстӕмӕ раздӕхт цӕудзысты развӕлгъау ратгӕ кредиттӕ. Ацы хъуыддаг бӕрӕг фӕфылдӕр кӕндзӕн льготон кредитты иумиаг нымӕц. Еры мӕнӕ ма хъуыды у, комиссимӕ дӕр ӕрохӕссыстӕм, мохисоодимӕ дӕр оныхос кӕнджыстӕм, ма сын сӕ хъуыдытӕм байхъусӕм. Мӕ мофтӕ кӕсысты, мӕнӕ ерыншы бой уорӕн, мӕ моджы кӕд исчи боззойы, уӕд уыдонӕн то стӕй иннозмо хӕссӕм. Фӕлӕ ви ӕрмӕст нырмо пълон у, ви нырмо официальный дочкънӕу. Чысыл амалиуӕгадӕй архайын райдайын кӕй фӕнды, уыдон цы документтӕ хъуамӕ бавдисой, уый фӕдыл бӕрӕг информаци базонӕн ис Хуссар Ирыстоны хицауады сайтыл. Кредит раттыны фӕстӕ ӕппынӕдзухӕй хъусдард цӕудзӕн, финансон фӕрӕзтӕ куыд пайда цӕуы, уымӕ. Уымӕ арӕзт ӕрцыд цӕстдарды системӕ, ратгӕ финансон фӕрӕзтӕ нысанмӕздӕхтӕй пайда цӕуы ӕви нӕ, уый рабӕрӕг кӕныны фӕдыл. Программӕ кусы ныр фӕндзӕм аз ӕмӕ алы аз дӕр фылдӕр кӕны йӕ бюджетон хай. Четкъуты Регина, Чехойты Альдина, Ӕрсойты Зарема информацион рауагъд абон. Арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Транскамы фӕндагыл бирӕ хъӕндзинӕдтӕ кӕй ис, уый хынцгӕ Дорэкспострой-ы кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой уыдон иуварс кӕнынмӕ. Фӕндаг бынтон кӕм фехӕлд, уым та ӕрцӕудзӕнис капиталонӕй асфальтгонд. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Транскавказ автомобилон фӕндаджы хуссар хайы рӕвдз темптӕй куыст цӕуы уӕрмытӕ цы бынӕтты фӕзынд, уыдон слӕгъз кӕныныл. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы кусджытӕ иуварс кӕнынц хъӕндзинӕдтӕ, хъусдард здӕхт цӕуы, ӕгӕрыстӕмӕй чысыл чи аскъуыд, уыцы бынӕттӕм дӕр. Ацы куыстуаты специалисттӕ нын куыд загътой, афтӕмӕй уӕрмытӕ фӕндӕгтыл сывзӕрынц, ӕгӕр бирӕ транспортыл кӕй змӕлы ӕмӕ мӕгуырау боныгъӕдты фӕстиуӕгӕн. Ямочные куыстытӕ фӕуджыстӕм на новой неделе сӕ фӕуджыстӕм полностью. 8 азын вайм байдауы дӕн фӕндагӕн срок. Нӕ фӕндаг уже 8 азӕй фылдӕр кусы. Мӕ ай тыххӕй уже кӕмдӕр асфальт, конечно, скъуыдтӕ дӕр кӕны, естественный износ ын. Фӕндаджы ӕртӕ хайы иумийаг сисгӕ 3 километры ӕнӕхъӕнӕй ӕрцӕудзысты асфальтгонд. Ам фӕндаг афтӕ фехӕлд, ӕмӕ йын сцалцӕггӕнӕн нал уыд. Уӕрмытӕ араст кӕныны куысты ххӕст кӕнынӕй дарддӕр ма Дорэкспострой-ы техникӕ кусы Уӕллаг Ручъы дӕр. Ам цалцӕг цӕуы аварион бынат, уый фехӕлд мӕгуырау боныгъӕдты ӕмӕ дурты зӕй кӕй рацыд, уый фӕстиуӕгӕн. Айразмӕ стыр, стыр масса, стыр объем ссыдис горный порода. Нӕ иу, нӕ нымадмӕ гӕсгӕ иу 900 тонны бӕрц. Нӕ куыд федтат, афтӕ ӕвсы подпорный стенатӕ нӕ пырх ласта. Мӕ цӕйрын демонтаж кӕнӕм, уыдон уже сӕ демонтаж кодтам. Ныссыгъдӕг сӕ кӕнджыстӕм, ну, решение рахӕццыстӕм комиссион дарддӕр сӕ куыд саразӕм. Дорэкспострой-ы кусджытӕ хатынц шофыртӕм, цӕмӕй ӕмбаргӕ ахаст равдисой рӕстӕгмӕ зындзинӕдтӕм. Фӕндагыл транспорты змӕлдӕн кӕй фӕзындӕр, уый фӕстиуӕгӕн уой цырддзаст ӕмӕ хӕст кӕной тагъдады режим. Кокойты Анжела, Чихойты Альдина, Медойты Ринат, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ нӕ бӕстӕйы культурӕйы къабазы. Вахс рӕстӕджы паддзахадон хореографион скъола-студийӕ дуӕрттӕ уӕрӕх бакӕндзӕн рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Уый хицӕн аххосӕгтӕм гӕсгӕ бирӕ рӕстӕг нӕ куыста. Ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта ӕмӕ ацы хъуыддагыл райзӕрдийӕ сымбӕлд скъола-студийы коллектив дӕр. Паддзахадон хореографион скъола-студи сног кӕндзӕн йӕ куыст. Ахӕм уынаффӕ рахаста культурӕйы министрады ног къухдариуӕгад. Скъола-студийӕн къухдариуӕггӕнӕгӕй нысан ӕрцыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕйы сгуыхт артисткӕ Майя Четион. Абон уый базонгӕ кодтой хореографион скъолайы коллективӕн. Она не один год и даже не одно десятилетие посвятила работе с подрастающим поколением. Это человек, который умеет показывать результат. Поэтому у меня, у всех у нас с ней связаны, с ее работой большие надежды. Паддзахадон хореографион скъола-студи арӕзт ӕрцыд Хуссар Ирыстонӕн уӕззау рӕстӕджы ацӕугӕ ӕнусы 80-ӕм азы кӕрон. Скъолайӕн бындурӕвӕрӕг уыд республикӕйы адӕмон артист Саулохты Мельс. Уый йӕхӕдӕг ӕмӕ ӕндӕр хореографтӕ куыстой рӕзгӕ фӕлтӕримӕ, цӕттӕ кодтой ӕцӕг кафджытӕ, кӕцытӕй бирӕтӕ систы зынгӕ кафджытӕ. Ныр 10 азы фӕстӕ рахастӕуыд уынаффӕ скъолайы куыст сног кӕныны тыххӕй. Мы не можем сегодня позволить разрушить то, что создавалось в сложнейшие 90-е годы. Культурӕйы министры ныхӕстӕм гӕсгӕ проблемӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн ӕввахс рӕстӕджы. Ныридӕгӕн культурӕйы министрад бацӕттӕ кодта куырдиат хореографион скъолайӕн бӕстыхайы арӕзтад инвестицион программӕмӕ бахӕссыны фӕдыл. Фарст размӕ ӕрцӕудзӕн ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадты ӕмӕ Згъойты Радайы ныхӕстӕм гӕсгӕ гӕнӕн ис ӕмӕ хаст ӕрцӕуа 2031-ӕм, 2025-ӕм азты инвестицион программӕмӕ. Этот вопрос будет вынесен на заседание межправительственной комиссии, которая предположительно состоится в конце августа, в начале сентября. И мы очень рассчитываем на положительное решение этого вопроса. Нырма уал та скъуыддзаг цӕуы, цалынмӕ ног бӕстыхай арӕзт не рцӕуа, уӕдмӕ сывӕллӕттӕ кӕм архайой, уыцы фарст. Скъолайы коллективы уӕнгтӕ не мбӕхсынц сӕ цины ӕнкъарӕнтӕ. Уал азы фӕстӕ ныр ӕппынфӕстаг ногӕй ӕрӕвналдзысты сӕ куыстмӕ. За такой срок наконец-то на нас обратили внимание. Даже не верится. Мы куда только не обращались за эти 10 лет. Во все двери стучались, и они всегда для нас были закрыты. Майя Четионӕй дарддӕр ма национ кӕфтытӕ сахуыр кӕныныл сывӕллӕтты ахуыр кӕндзысты ӕндӕр специалисттӕ дӕр. Первоочередная задача – это просто наладить работу, собрать коллектив, посмотреть, что у нас есть в наличии, так как более 10 лет школа не функционирует, не в лучшем состоянии находится, отсутствует здание, есть очень много проблем. Надо поступательно решать эти проблемы, заново собирать коллектив, налаживать работу. Хореографион скъоламӕ сывӕллӕтты исын райдайдзысты сентябрӕй. Биазырты Стелла, Хъоцыты Александр, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Концертон программӕ бацӕттӕ кӕнынӕн сын кӕд бирӕ рӕстӕг нӕ уыд, уӕддӕр сӕхи равдыстой аккагӕй, банысан кодта паддзахадон ансамбль «Симд» аивадон къухдариуӕггӕнӕг Коцты Сергей пресс-конференцийы рӕстӕджы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕппӕт гуырахстӕй куыст цӕудзӕн коллективы профессионалон ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнын ӕмӕ дарддӕры перспективӕтыл. Коцты Сергей лӕмбынӕг дзуаппытӕ радта журналистты фарстытӕн дӕр. Паддзахадон ансамбль «Симд»-ы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Коцты Сергей агентад «Спутник»-ы йӕ пресс-конференцийы радзырдта коллективы дарддӕры фӕндтыл. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд ансамблы хыгъдон концертмӕ. Аивадон къухдариуӕггӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ коллектив сыххӕст кодта йӕ разылӕууӕг хӕс, сӕхи равдыстой аккагӕй, кӕд концерт бацӕттӕ кӕнынӕн цъус рӕстӕг уыд, уӕддӕр. В ответственный момент они оказались собранными. Так как мы готовились экстренно, и у нас перед неожиданной задачей было всего 5 дней на подготовку, то мне кажется, что с задачей мы справились. Концертӕй цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд, уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы Хуссар Ирыстонӕй хайад чи исы, уыдонӕн ӕххуысӕн. Кӕд концерттӕ ӕнтыстджынӕй уагъд ӕрцыдысты, алкӕцы номыры дӕр сценӕмӕкӕсджытӕ хорз айстой, уӕддӕр ансамблы артист Санахъоты Вадим нымайы, зӕгъгӕ, коллективы хъӕуы стыр куыст бакӕнын сӕ профессионализм фӕуӕлдӕр кӕныны фӕдыл. Оценивает нас все-таки зритель. Это их оценки бывают для нас очень важны. Но, во-вторых, это, конечно же, оценка нашего руководителя. Он нас оценивает. Ну, наше дело танцевать, выполнять задачу. А дальше мы будем улучшаться только лучше и лучше. Фӕстаг азты ныхас цӕуы, цӕмӕй Симдӕн лӕвӕрд ӕрцӕуа академион ансамблы статус. Аивадон къухдариуӕггӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фарстыл хъӕуы бакусын. Важна академичность сама, а не присвоить звание. Академичность – это когда у нас есть стопроцентный синхрон, чего добиться очень сложно. Цӕмӕй Симдӕн академион ансамблы ном лӕвӕрд ӕрцӕуа, уый тыххӕй кафджыты ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы классикон кафты базӕ дӕр сахуыр кӕнын. За пониманием танцевать правильно стоит база классического танца, которая у нас в Республике Южная Осетия пока как школа отсутствует. И мне кажется, что мы уже добились растанцованности в этом. И чтобы это еще детализировать, нам понадобятся, думаю, приглашенные педагоги. Коцты Сергей банысан кодта, зӕгъгӕ, ансамблы артистты бахъӕудзӕн аттестаци рацӕуын. Если до этого я хотел провести аттестацию только для танцевального состава, то здесь аттестация будет проведена для всех артистов, потому что мне кажется, что квалификацию должны пройти все. Коллективы зӕрды ис сӕ программӕ рауӕрӕхдӕр кӕнын. Ныридӕгӕн бацӕттӕ кодтой цалдӕр номыры. Фӕлӕ сын сӕрмагонд уӕлӕдарӕс кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ сӕ сценӕйыл равдисын сӕ бон нӕу. Коцты Сергей ма банысан кодта, зӕгъгӕ сын ацы фарсты баххуыс кӕндзӕн культурӕйы министрад. Афтӕ ма фӕхуыздӕр кӕнинаг у мэры аппаратурӕ дӕр. Ныры рӕстӕджы ансамблы кафджытӕ сты улӕфты ӕмӕ та ногӕй сӕ куыстмӕ куы рывналой, уӕд сӕ зӕрды ис концерттӕ арӕхдӕр ӕвдисын. Фыццаг концерт уыдзӕн Уӕрӕсейы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад кӕй банымадта, уыцы боны цытӕн 26 августы. Кокойты Анжела, Тереты Роза, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Сӕ цард ӕмӕ ӕнувыддзинад кӕрӕдзийыл ссис амондджын бинонты цӕвиттон. Сыгъдӕг князь Петр ӕмӕ йӕ цардӕмбал Феврония ӕнгом ӕмӕ хъӕрмуд ахастыл ӕнцой кӕны абоны бӕрӕгбон, бинонтӕ уарзондзинады ӕмӕ ӕнувыддзинады бон. Кӕд ацы бӕрӕгбон нырма ӕрӕджы райдыдтам нысан кӕнын, уӕддӕр не мбӕстӕгты хсӕн популярон кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд. Абон нысан кӕнынц бинонты уарзондзинады ӕмӕ кӕрӕдзийыл иузӕрдӕдзинады бон. Бӕрӕгбон ӕрӕмных ӕрцыд сыгъдӕг князь Петр ӕмӕ йӕ ӕмкъай Феврония рухс ном мысыны бонмӕ. Махмӕ дӕр ис бирӕ ахӕм бинонтӕ, кӕцытӕ цӕвиттойнаг сты сӕ уарзондзинад ӕмӕ кӕрӕдзийыл иузӕрдион уӕвынӕй. Дзӕгъиаты бинонтӕ хъомыл кӕнынц цыппар сывӕллоны, хистӕрыл сӕ 11 азы, кӕстӕрыл та нырма аз. Фидар ӕмӕ ӕнгом бинонты сусӕгдзинад ӕмӕ тых сӕ мидӕг ис, уый тыххӕй нын радзырдта бирӕсывӕллонджын ныййарӕг Залинӕ. Я очень рада, что у нас получилась вот такая большая дружная семья. В семье, наверное, самое главное – это, конечно же, дети, здоровье детей, их будущее. И еще самое главное то, что нужно уважать, наверное, друг друга, понимать, идти когда, иногда на компромиссы тоже, терпеть самое главное, чтобы получилась прочная, крепкая семья. Залинӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕвзонгӕй дӕр бӕллыд, цӕмӕй йын уа бирӕ бинонтӕ. Ныр йӕ цардӕмбалимӕ архайынц, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕм здахой, куыд гӕнӕн ис, афтӕ фылдӕр хъусдард, хъарм ахаст ӕмӕ уарзты ӕнкъарӕнтӕ. Уымӕн ӕмӕ ныййарджыты уарзондзинад ӕмӕ сӕ сывӕллӕтты ӕмбарын, уыдон хъомыл кӕнын у амондджын хъуыддаг. Нравится, что у меня большая семья, что у меня есть сестры, мой брат и мои родители. Ацы бинонтӕ сӕхи цӕвиттонӕй зонынц, бинонтӕ амондджын куыд хъуамӕ уой, уый сусӕгдзинад. Зӕринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый у бинонты ӕхсӕн кӕрӕдзийӕн бӕрнад, кӕрӕдзийӕн фӕбарын ӕмӕ цардмӕ иу цӕстӕнгасӕй кӕсын. Афтӕ ма сывӕллӕтты фидӕны цардмӕ ӕмӕ иумиаг сисгӕ цардмӕ бӕрнон ахаст ӕвдисыныл сахуыр уӕвын. Ӕппӕт адӕттӕн та уӕвӕн нӕй ӕнӕ кӕрӕдзийӕн бӕрнад, уарзондзинад ӕмӕ кӕрӕдзийыл иузӕрдион уӕвынадӕй. Коцты Зӕринӕ, Джиоты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Культурон мадзӕлттӕ нӕ республикӕйы алы къуымты. Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы управленийы спектакльтӕ ӕмӕ концертон программӕтӕй барухс кӕндзӕн районты аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ. Ныр уал пьесӕ «Файнустытӕ» ирд тӕлмӕнтӕ балӕвар кодта куыд Тбеты хъӕуы цӕрджытӕн, афтӕ нӕ исӕн къордӕн дӕр. Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы управлени байгом кодта ӕрвылазон культурон мадзӕлттӕ уадзыны сезон. Уыдон Тыбеты хъӕуы цӕрджытӕн равдыстой пьесӕ «Файнустытӕ». Спектакльмӕ бакӕсынмӕ культурӕйы хӕдзармӕ ӕрбацыдысты ӕрмӕст хистӕр кары адӕм нӕ, фӕлӕ ма кӕстӕртӕ дӕр. Рӕстытӕ дзуры, иугӕр сылгоймаг нӕлгоймаджы сӕрыл сбадти, уӕд ма худӕй дӕр саразы. Уымӕй размӕ ма ацы спектакль равдыстой Дменисы хъӕуы цӕрджытӕн дӕр, ӕввахс бонты та равдисдзысты Цъунар, Зар ӕмӕ Громы хъӕуты цӕрджытӕн дӕр. Фыццаг график сарӕзтам нӕхи районы. Нӕхи районы сыдӕйттӕ сельский клубтӕ исы. Ӕм, значит, райдыдтой уже спектакльтӕ, уже Дменисы уыди, знон Тъбеты уыди, абон Цъунары ис, 15 Зары, стӕй Громы. Мӕ дыккагӕй та райдайдзысты вокальный группа «Ирон фӕндыр» концерттӕ. Уыдон дӕр уал нӕхи районы клубты разилдзысты. Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы управленийы ма фӕнд кӕнынц спектакльтӕ ӕмӕ концерттӕ республикӕйы иннӕ районты дӕр равдисын. Письмотӕ ныффыстам районтӕм, что вот ахӕм услугӕтӕ нӕм и, спектакльтӕ нӕм и, концерттӕ нӕм и. Нам уже знал подтверждение радта, что хъӕуы концерттӕ ӕмӕ спектакльтӕ график нӕ рарвыстой. Жау дӕр мын ма письменный ответ нӕ радта, фӕлӕ нам нӕ загътой, что иу дыууӕ концерт, дыууӕ спектакль талдуг. Ну, Ленингорӕн нырма жауап нӕй. Стенӕн жауап куы уа, уӕд 20-йӕ фӕстӕмӕ та сараздзыстӕм, значит, графиктӕ мӕ сӕвджыстӕм районты. Параллельно иу районы концерт уыдзӕни, иннӕ районы спектакль уыдзӕни. Вот параллельно будут работать. Ну, в течение, по-моему, в течение иу 10 бонмӕ сӕ фӕуыдзыстӕм. Уымӕй уӕлдай ма Цхинвалы районы администрацийы цур архайӕг ансамбль «Амонд» фӕнд кӕны дыууынӕм июлы хӕрзаудӕн концерт ауадзын. Концертӕй цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд уа, уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг хуссарирыстойнаг хӕстонтӕн. Джиоты Оксана, Медойты Ренат, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.